Mun lään Inka. Mun lään Oula. Ja muu kotsori Ailun. Ja miilää kotte sähpänä. Vulkoh tääl. Vulkoh fal. Mä annatko fatnasi johkaräikke. Muhto mait mii tärppäsi mieltä. Fatnasi skalkalia leavka. Puores päste vuokas oatsut ankora. Hiop, hiop, hiop. Te vissa. Mä ruhehki ketki. Ortneis mun stivren. Hurraa! Koehka nielastamin, hui kaafa issoras. Kaafa issoras. Piilä jähti, Mikael Pirke. Mii näksime. Hurraa! Kal miilä jähti. Skihperadja näksi etsi tämän häve, mutta muu mätki jätkä sulla.